Feasgar math dhut. Good afternoon to you. Happy May 4th. To celebrate the 4th, I'd like to share a Star Wars story with you. I'm a big Star Wars fan. When I was younger, I could recite A New Hope. The whole thing, word for word. I watched the VHS tape so many times. Yeah, good times. Good times. I'm still quite a big fan. I've discovered the graphic novels a few years ago, and I was reading the Vader comics, which show what Darth Vader's up to between the original films. And this story in particular really stood out to me as something that's just, oh, that would make a great video, but it's also a really powerful moment. Glè mhath. So, I'd like to share this story with you about rebellion and strange gifts. Glè mhath. For simplicity's sake, I'm just gonna say the rebels and the Imperials. Na rebels, na h-Imperials, an Death Star, that kind of thing. I'm gonna make a longer and a bit more complex version of the story in another video. So if you'd like to hear rebels and Imperials and Death Star and things like that in Gaelic, feel free to check out that video once it's up. Should be up very soon. Okay, glè mhath. Without further ado, let's enjoy this story. Okay, ma-thà. Glè mhath. So, sgrios. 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 Na rebels. An Death Star. Seo. Seo. Seo an Death Star. Agus sgrios na rebels e. Sgrios na rebels an Death Star. Sin ceart. Sin. That is right. That's true. Like, it's correct. Yeah, that's right. Sin ceart. Sin. Sin ceart. Sin ceart. That's right. Sin ceart. Yeah. Sgrios na rebels an Death Star. Agus chunnaic, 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 going like this 'cause it's in the past. Chunnaic planaidean eile sin. Seo planaidean eile. Seo planaidean eile. Seo planaidean eile. Agus chunnaic, chunnaic na planaidean eile sin. Chunnaic na planaidean eile sin. Sin ceart. Sin ceart. Sin ceart. Agus bha, bha, bha planaidean eile a' dèanamh ar-a-mach. Quick time out. If you've studied a bit of Gaelic before, you might recognize a' dèanamh as doing or making. What we're literally saying here is doing rebellion. They were doing rebellion. Or they were making rebellion. I think doing rebellion sounds a bit smoother. So, glè mhath. Bha planaidean eile A' dèanamh armachd. Bha iad a' dèanamh armachd. Seo, seo, seo. Shu Torun. Shu Torun. Shu Torun. Time out. If any Star Wars experts out there are ready to jump down my throat, ready to write a nasty comment, I'm putting this into the ancient language of Scotland. It's gonna sound a little different. Glè mhath. Shu Torun. Shu Torun. Seo Shu Torun. Planaid. Planaid. Planaid mhòr. Sin ceart. Agus bha na h-Imperials a' faighinn a' faighinn Bha na h-Imperials a' faighinn meatailt. Meatailt. Bha na h-Imperials a' faighinn meatailt. Meatailt. À Bha meatailt ann an Shu Torun. Agus bha na h-Imperials a' faighinn meatailt à Shu Torun. Meatailt, meatailt, meatailt. Sin ceart, sin ceart, yeah. Oh, yeah. Agus bha Shu Torun airson Bha Shu Torun airson armachd a dhèanamh. Quick time out. Airson armachd a dhèanamh. Wanting to do rebellion. That's what we're literally saying. And the equivalent in English is about they wanted to rebel. Okay. Glè mhath. I'm in. I want to make sure that you're understanding everything. Glè mhath. So, sin ceart. Sin ceart. Bha Shu Torun airson armachd a dhèanamh. Agus bha na h-Imperials a' faighinn meatailt à Shu Torun. Yeah. Bha Shu Torun cudromach. Cudromach. Bha Shu Torun cudromach dha na h-Imperials. Oh yeah, oh yeah. Bha iad a' faighinn meatailt à Shu Torun. Agus bha Shu Torun airson armachd a dhèanamh. Uh-oh. Ò bhobh. Ò bhobh. Ò, bhobh. Ò, bhobh. Ò, bhobh. Tha sibh toileach airson Armach a dhèanamh. Ò, bhobh. Okay. Agus chunnaic, chunnaic, chunnaic na h-Imperials sin. They saw that. Right? They saw that they wanted to rebel. Chunnaic, chunnaic na h-Imperials sin. Sibh toileach a dhèanamh Armach? Na bi gòrach. Na bi gòrach. Well, chaidh, chaidh Darth Vader a sibh toileach. So, seo Darth Vader. Ann an TIE Advanced. Glè mhath. Agus chaidh, chaidh Darth Vader, chaidh e a sibh toileach. Chaidh e a Chaidh Darth Vader a sibh toileach. Sin ceart. Sin ceart. Agus bha bogsa aige. Bha bogsa aige. This is my action for having. Bha, right, bha, bha bogsa aig Darth Vader. Chaidh, chaidh e, chaidh Darth Vader a sibh toileach. Agus bha bogsa aige. Bha bogsa aige. Well, thuirt, thuirt, thuirt Darth Vader. Seo tìodhlac. Seo tìodhlac. Seo tìodhlac. Seo tìodhlac. Seo tìodhlac. Agus seo Darth Vader. Seo, seo. Agus mar seo. Mar seo, glè mhath. Agus chan eil dona. Chan eil e dona. Good enough. Thuirt, thuirt Darth Vader, "Seo tìodhlac. Seo tìodhlac." Bha bogsa aige. Yeah. Tìodhlac. Tìodhlac. Dè? Tìodhlac? Okay. Agus bha clach. Bha clach. Bha clach anns a' bhogsa. Bha clach anns a' bhogsa. Sin ceart. Sin ceart. Dè? Dè? Clach? Clach ann am bogsa. Dè? Tìodhlac? Seo tìodhlac. Clach. Agus thuirt Darth Vader, seo pìos de Alderaan. Seo pìos de Alderaan. Seo pìos de Alderaan. Ò, bhobh. Pìos de Alderaan. Agus thuirt Darth Vader, rinn iad armachd. Rinn iad armachd. Sgrios sinn a' phlanaid. Sgrios. Oh. R. Can do a better R. Yeah. Sgrios. Sgrios sinn a' phlanaid. Sin ceart. Sin ceart. Chaidh Darth Vader a Shu-Torun, agus bha bogsa aige. Agus thuirt Darth Vader, seo pìos de Alderaan. Rinn iad armachd. Sgrios sinn a' phlanaid. Sgrios sinn a' phlanaid. Sin ceart. Sin ceart. Sgrios na h-Imperials Alderaan. Sgrios na h-Imperials Alderaan leis an Death Star. Sin ceart. Whoa! Pìos de Alderaan. Whoa! Abair rabhadh. Abair rabhadh. Abair rabhadh. Whoa, abair rabhadh. Okay, glè mhath. Let's retell the story. Just going through it smoothly without circling or repeating anything, just going through it in one go. All right? Glè mhath. Well, sgrios na Rebels an Death Star. Agus chunnaic planaidean eile sin. Agus bha planaidean eile a' dèanamh armachd. Dèanamh armachd. Agus seo Shu-Torun. Agus bha Meatailt ann an Sùtoraun. Agus bha Sùtoraun cudromach. Bha Sùtoraun cudromach. Oir bha na h-Imperials a' faighinn meatailt à Sùtoraun. Sin ceart. Agus bha Sùtoraun airson armachd a dhèanamh. Ò, bhobh. Ò, bhobh. Chaidh Darth Vader a Sùtoraun. Agus bha bogsa aige. Bha bogsa aig Darth Vader. Bha bogsa aig Darth Vader. Bha bogsa aige. Seo tìodhlac, thuirt Darth Vader. Seo tìodhlac. Agus bha clach anns a' bhogsa. Thuirt Darth Vader, seo pìos de Alderaan. Rinn iad armachd. Sgrios sinn a' phlanaid. Abair rabhadh. Abair rabhadh. Glè mhath. If you'd like to hear what happens next in the story, a little bit afterwards, and then also would like to hear the terms like Rebels and Imperials and Death Star in Gaelic, I invite you to watch the intermediate version of this story. I'll be posting it soon. Okay. Thanks for joining me. Hope you enjoyed this. Happy 4th to you, and the Force will be with you always. Glè mhath.